Kaṃṃoolol Irooj ilo ri kōnnaan in ej kwaḷọk bwe Jisōs wōt ear ba ilọk bwe en kōpooj kōj. Im inaaj leḷọk ñan rikaki eo bwe en wōnṃaanḷọk im ba jabdewōt naan ko. Im naan eo en jọteen in rainin, barāinwōt naan ko ñan kaenōṃṃan nukun in. Rikaki, enaaj kōjeraaṃṃan. Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol aolep rikaki eo, barāinwōt baaṃle in ear bōk koba kōj kajjojo ilo jọteen in. Bar kamejaḷ bwe etal in an kōmij itok kijjien ri tikōn in kab ri Johnny ejako ippām. Kōmij itok ilo iaḷ eo an. Ak ejako in kōmij sister and brother ilo ṃōn jabōl eo aṃ ilo ejako brother. Bar bōk kōj ilo jọteen in, ak ij itok kiiō ñan share eo aō ro ear likūt tok bwe bōk jidik bōtaab ikijjien ta in kōj. Im eḷaññe ewōr aṃ Baibōḷ, kwōnaaj ilo bok in Rom. Rom 14 jebta. Jej bōk wōt eoon 7 im 12. 7 wōt ñan 9 kab 12. Ij kōnono kiiō ej ba, bwe ejjeḷọk iaad ej mour ñan iien kake. Im ejjeḷọk iaad ej ded ñan iien kake. Ralitōk ej ba, eḷaññe jej mour, jej mour ñan Irooj. Im eḷaññe jej mej, jej mej ñan Irooj. Ke eḷaññe ñan 12 ej ba, innām kajjojo iaad naaj kwaḷọk ñan Anij wāween an kar mour. Ekwe eñin ej naan eo ña ij itok bwe ña in challenge, letok challenge ñan aolep rein otemjej kajjojo eḷaptata ro lukkuun brother in ilo aer kar pād mour, ear pād mour ñan iien kake. Ak ear mour kōn mour ñan Anij. Im eḷaññe jej bar mej, jej bar mej ñan Anij. Ña ij jab jeḷā ta jeṃḷọk in ad bwe iban ekajet, bwe Baibōḷ make ej ba ewōr juon wōt ri-ekajet, ej Anij ḷapḷap. Ak men eo jej aikuj kōppojak bwe jeṃḷọkḷọk eo ilo iaar riiti ej ba, jenaaj kwaḷọk wāween ad kar mour ioon laḷ in iṃaan mejān Anij. Eñin naan eo ilo jota in rainin ñan rein lukkuun baaṃle in, bwe jej aikuj mour im jen kōjerbal mour jān mour in me Anij ej ba. Jej aikuj mour ippān Anij. Bwe eñin naan eo ilo jota in rainin, ilo juon iien aetok. Ak eñin bar juon alen, lewōj an kaṃṃoolol aolep ro jeim Setan, brother in, jen pād wōt im tōmak Anij kōn wāween in me eo aō. Bar juon alen kaṃṃoolol. Ekwe ij jar bōktok aenōṃṃan ioon baaṃle in. Jen jar. Ekwe bar juon alen Anij ḷapḷap kōmij itok iṃaan mejaṃ. Kōṃṃan bwe men otemjej ilo jota in rainin eḷaptata ilo an kar deḷọñtok im pojak ñan an naaj likūt men otemjej, Irooj, ña ij jar bwe kajoor eo aṃ kab kake eo aṃ ioon baaṃle in, Irooj, ña ij jar bwe en pād jān jinoin ñan deḷọñtok men otemjej. Kōṃṃan bwe men otemjej ren eṃṃan ñan baaṃle in. Eḷaptata Irooj Jisōs Kraist, kōṃṃan bwe būruōm en maroñḷọk jān ta in me kōmij pād kake kiiō. Letok maroñ eo aṃ im aenōṃṃan eo me laḷ in ejjab maroñ letok ñan kōm im letok ñan baaṃle in. Anij, ña ij jar bwe en āindein. Ilo etan Nejūṃ, koṃṃool. An bar juon alen kwaḷọk ad kile aolep. Kaṃṃoolol Anij. Koba in ad wōj ippān doon ilo jota in. Kwaḷọk juon eñjake eo me jeṃaanḷọk barāinwōt. Āinwōt eñjake ke ewōr juon mera. Mera ḷọk. Ewōr juon eñjake eo me jej eñjake an eddo mera ḷọk. Ñe ear eddo būruō ñe ear barāinwōt pād ilo kōḷmānḷọkjeṇ kake. Kobatok in ami ilo ami kar kōmeḷeḷe kōn talin. Ej itok jān juon iaan jikin jerbal ko an Tyson, company eo eḷap ilo Arkansas in, Tyson Food, im ej itok jān būruon Rajak ilo TOR. Bar juon alen ij kwaḷọk an armej ro in jein im jatin, Jinen im jemān kab aolepen rein uwaan baaṃle in ilo both side. Eo an ami aelōñ, eo me an barāinwōt ilọk ilo kūr eo an Anij ñan mour eo an. Ekwe, kōn kōṇaan lewōj aṃ joñak in kaṃṃoolol kōn itok in. Eṃṃan bwe jen barāinwōt pād ilo juon mejatoto in aenōṃṃan kab ṃōṇōṇō im lañ in. Im eñin ej men ko me uweokan mejatoto kab iiō ko. Ak ippān doon ej kōṃṃan bwe jen barāinwōt aenōṃṃan im bar tata ilo jar ko im ilo naan in kaenōṃṃan. Koṃ kanooj in eṃṃool barāinwōt waḷọk. Im rikaki rein im aolep bar juon alen koṃ an kōn. Koṃṃool, kaṃṃoolol deacon kab aolepen ro uwaan tata. Koṃ an kōn eṃṃool im Anij en barāinwōt kōḷmānḷọk an lewōj kōjeraaṃṃan, lutōk kōjeraaṃṃan, kōḷmānḷọk kein eṃṃan kab idea kein. Eñin ej wāween an ippān doon im iọkwe eo me Anij ear kōjeraaṃṃan. Koṃṃool.